paga simbolis sa Laguniuta. Marberis samu roha mi majalang lak ziba pasaton nami boras bernami bro. Suara sa nami. Maulate. Musik nami. Dinam sahat kami di Bangulun alaman ni pamurun nami on. Dinain pasatok kami boras bernawak kami. Kay kamu ma musik na nading katusi bar musik nami. Baik naman.
kami do boras bir ditang yang nami asa songon do ni nama tuan parjul birma bokki baru baru patsarongan birma to di dihamusal hut panguron nami jala juru-juru mah di pangamongan songon ni mah atan boras bir adorong siapa musa pasatami jo hura jadi bulan Dinaw sahat kami di Gokodo Jujuni berenami si bolon kami ima dilas liroha dilabasan sendirion dinaw majalo pasu-pasu para matang daun ibe berenami do ibe berenami bau alanas liroha nami buat kami nakikali ora si pirito di asa Jepang songal da konstitutua pirma kopi baul-baul pasamota pirma to di muna tuluju banang kapasumota Dati mana sa nabi na sa ulong dohot hula-hula di hula-hula namin si bolot suwag-suwag ng dohot na kaunta-kaunta sa nabi bolong pamiring-miring no ihatorok mo nun na sa nabi dabot na sa mundo inabatua parhalahati si bola bining parpiso si bola zori parhera bila jinjing parbolu si bola humarari binari na hamude na sabi gadup hamura-hura namin kan si bola wakto tutong namin siya di sa dawalo di sana di ba kada sana mi di katagang muna ang giyaw ba tagiyaw at di ba na hata bola bisa muna tuhami hata di si jojo na magdok bintang na tuduin na lote sudah ka po daw sa unay sa unang mamuha unang mamuha nasa nabi nasa ulo di partik yanon huhu di wak kamu kala soro nami har buhay pi asa sa kong pantok irasay asa nabi doon nami asa bir mo tutu bokki baul-baul masarongan asa bir mo tutu nabi sa luhut di halamon doon urmon luju-lujumat yaka pagamuan so kanima nasa nabi Tinang sa siw-siw kami nang romi na kami masompo mo dapat nirasay alay man pagidong kami karasa nabi nasa balon sesuai na kamartik kyota manatong karasa nabi tinang nami hay magsompa las marwade sila mo dami nasa nabi maulia ada bang boro abang par musik asal sompa kami ula-ula namin yun bahay magandang sompay las apel mo si Jojo Hujan
kayak dua terus lanjut. Ini tangsa mana tak mau nak bicara sama orang sama-sama. Kianon rohami mga gadupon nga huwag kami na maramiyak asa agya tagi yaman tadi bata asa me ilan sa kami asa nami mula sa konope pansidiyan di sopa namin mga gadupon nga zay tipiso pala hataon bulot ng palabuziyon paliyas may rasa nami na mga piholit kami kamalagi matuis si Dokta do pakyok hulit pada di pagpilahula mula tukoli pero sa nami kay mano kung may pasagap po kami na sa nilala namin kung sa kanop pero sa nami pasi tindak ka sopa nami harong atalis dito duwa na matok asatit mo na tinawa taligulang pangarahon na mula sa kanop nag-uubas ang tawid partik ka nun amat tadi ba tayo tongtong yak ka nun gulbas po sila sino po dyan meron sa nima ulat ba? Sarap kita ba? Maulatan mo po
Jadi sa tabi gorong diluluwap bolon na pinasangapan di bagasan Las Liroha. Mau liate perjolo ta pasahat wa mata pating kabasa. Sialang asido orang Lirohana rabe boy kita di bagasan kahimason. Ros yang ganong ingin tabi. Tuat tara nabilang tongani bau guni alaman nomor apang nomor jual nomor sangat nomor tua. Diari rauli di bulan dadeka di tahun marsangat di Partako di Matani Ario. Akamang baru di Las Lirohanami di nama Hiteo di naung majalo pasu-pasu karena masari keo di baru doh helang kami marhite na pasona siang bagas lihuria sialani akamang baru romatok kami pasahaton upa-upa tuhamu asa tunang giat di bagasan opason asa marhite pasu-pasu nami asa hok mapartabiamu marhite pinggan nahok nahu pasahat kami asa nasma daging ng tontimu say lohok marihangun nauni lohok na dengan nilamar hiti homay amang baru idahan alas idahan si pay lohok na humasahat kami tuhamu dada di baru kami akamang baru sa tudihon na mapanilamu tiyo manang pasamotar hudorok matok kamu dapat sa panganolong hutaru kamu dapat tambol na tiyo marhiti homay amang baru daku pasahat kami dekin na tiyo dekin si dulu tuhamu na dada di baru kami asa nang gagawin mo pamatangmu pasok ay ho dia kuamu bono mo may martongani jabu marhite ho may amang baru nak pasahat kami dek ke sini dulu dek ke namang gaga di lungun nama tidak tiga tu amang baru malotong songani be nama hupati pahami amang baru nak pakai hami tois manado po kamu bagas doi tao teban nami panaon nami roton nami ala itu ngado na dapat roton nami jarau do na pasahat tu hamu amang baru nami malotong songani be amang baru asa dohonon nai meson hatani na dua nama to asa gedang si butong-butong ati si bintang pamurnas mana tahu pemamatang ni hamura tadi baru nami saluhut saudara mohon nang tubuhi asa di mana tidak kahodong kaya siluma ati sadia pahinga di pas-pas na pasahat kami makkoron nahi kaso may di hamura tadi baru nami amat tadi batama amang kohi pas-pas na tadi maang tu hamura tadi baru nami Boleh di Pak kasa nabi. Ibu di mana kasa nabi? jadi pasahat kami mah betul lang nabi anom betul betul lang Beriku menghiras berhak bukan dia itu itu di pengamat di bijangnya pindah palsu melakukan pindahan as marhamuna di pasu-pasu Tuhan kamu boleh mengenai gila tujuan pacaran muna pakai namanya mau atau panggil muna kita mengerti nomor dua sesuatu kesehatan biar mata dunia dua bereku tujuh cuma pasangan tapi dunia dua mati itu saya sulit saya udah ini dibesarkan dikit nama kau sesama untuk kerja satu baru masuk siluku tidak begitu Sampai tulang sudah mantap, ibu dari ibu lagi, aku sudah ada tanggal berani apa, jadi mana sudah mau bersama aku, kita semua duduk, kita tidak ibadah, kita sahabat, sesaat negari sangat toras, itu guna negara, itu guna baru, dengan mana sarung tua, ini kedularan, sangat sulit, sangat tahun ini, karena saat kita kami kita awak jago kita kerja sudah kami umurnya jalan adat di akan menjual kami asalkan mau belajar sarah dari salah satu orang mau berenang itu sosok itu apa kita kamu sudah nami banyak pastor meeting iro kalau si pananolo ng kalabero na perhito na makanya magya lang sada rohamuna masalam luas rohan nami lalu na pula dari rohan guru siya sana doon ang pagdiri namin yung alim mo nung mahiti o kolo bulod ko hoy kung bulod ko sa kaso sana yung doon ang ipapatuwa namin at inangga muna korak kami yes manima muna kong sumanok ke surga ni akasityo tuwa bawang maliang-liang di atas ihutas yung balo mahoras mahami tulang muro amanggam na mga liang so manima nakama na madyan so manima siguro na malaki
Tuhan dua anggiat ma jadi rumah tangga na bahagia kamu unang lupa kamu martani yang dingolongi segala pari kaholongi kamu ma akan na tua tahun ingat kamu ma jaji pardongan sari peo sinakinya ni ima pahusah-husah kamu di bagasan ngulunguna jalai ma tukokmu baik kamu di pardalanan ni ngulunguna segala pari suang soni do tu amang sikardo asa sehat-sehat kamu keluarga na bahagia yang nakotot tujulon narion jadi tu songo pe hararoni huriai ras baramu amang ate barsa juak kita jaka pulau segala pari pos rohanami di hamune dua keluarga na baru membentuk nakiningan baik kamu gejam umur ni bapak tau do anak tau songo ni nak edata do itota ate jadi menang lupa kamu dainang manghaleon akan nauli nadinggan tu keluarga songonima mata sautik siang kami dengan muna pengulan huriado si kardo PT masih marohani Tuhan dia kasih melusami lumubima di anak do buruni huriai dinau ojak persarepyo muna mga jalo paso-paso sa dero sa dibata mahite na poson ro makalason do pasatot tangiang mahite na pinasa niya kaina di bujian anggia totong di bagasan hasadaon hamu sianon satu julan nyarion na marulot yang ginami on hatani OMK doon anak kibetulan sadarion
sangat sibuk ako MK obat to akan adong rencana nauli karena dinggan dimasuk tangguero na sila didok molotong atas nama Pangulan Huria pasahaton silas ni Roha OMK gok jalalas marhamunan majalo makorhon edibujinon saya dapat ma dipasuk di bata di tonga-tonga ni para rumah tangga muna na marsada hudoluk marsada rak huturuan sisada hudu sisada tahi sisada sabanguluan so ni mahatan sa Pesan Huria atas nama punguanina. Katolik separoki Pangururan ima namagadopi ima nung Majalo sakramen dengan parsaripuan ima dengan nami Firman Malau do nabaro nami pipisik bolon tung sorot pe haroro nami ima dila nami si Firman do inabaruku las maruhani rohamuna sehingga mahabu gabe rumah tangga daringgan gabe rumah tangga Siti Ruon tung sama nipe adong doibot tami sautik ima sesuai nung tahun sesuai anggaran dasar Pangururan tung nasongo dia bai lumangat tu semarham saya yasim may tu sira saya tonggi may tu gula tung sama nipe hata na boy pasat tami siya nung Pangururan maulate horas Neng borhamahami magjalang pengantin songan nama madot selama berbahagiat nasida do madokon selamat tuaka bona hasuhuton alani baima songan hatang iti holong ni tuat dengan marna sudah baima laguna firmannya so pagkasungat sebab kaya baik dipuja kami mau bersolat tinggikan nama-Mu Tuhan haleluya segala puji
sahita na, pai sahita. Kita waktu. Bersorak di kitab namamu Tuhan. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Dihitakan nama halam ni roha jolo mai tu aku ni baru kasi pangihut kita. Pangihut siya sita silitong ni muda terus kamu. Dosaku dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian buat namamu. Terang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Alania kamangguna suhuton asa jumpa song katan na tua nama tokon gering-gering ni piningin na pay atas pagkapaso di batama nama ngiring sude mahita di paso-paso so ngajeng atas ya kamis doti habisa pangulan ni Huria magdong ang magate Bihamuna aman nami doot inanami pangulan ni Huria siyang stasi siya jungajung punguanina doot akaw imka siyang soni nang adong siyang stasi litong ni Huta muliate hupasang kami di haradion ni Rohamu aman muliate ma ditulang nami raja nami yung pungdali roholo na hupahilaw kami hangil lemo ima di namatalo pasu pagdogal siyang nagkatulang doot borong kami siang tinasagol sa kami manginutuhan kadamang doon dahil ng tulang na lumobi ma di pangulan ni Huria nami ang sa tutombok kamu kami di bagasan tanyang muna lumobi ma anak doon kami naong madjalong pasu-pasu pagdogal sa ripeon si Joro ni Tuhani marhiteon amat kamali mono tungholan hata mauliate pe kaboy lupakat kami siyang suhut paranak para dopok kamu aman nami doon inanami pangulan ni Huria na adong distasi siya jungajung dohot siyang litong ni Huta
suang-suangni ng Bargona nami bunguanina sa luhang Robo sa Korea mauliate mahupasat kami abang permusik nami aso song pahami songon pangulan ni Huria nami na ro di bagasan sa Garion baim ma godam si Tio nas padong ma buwasatan na Kalau sila, asal aja ha, nggak balik ha. Obat, tahu dan persidawul obat, tahu dan persidawul obat. Jadi tungsong dia beneron di abang nami pembina las marham abang udang dibereng siom belgene lumayan do lelas marham song lima per belgene ram da prana jadi bermusik ase pesat tami karuna mion ase ijo ketok kang ijo sali bejo amang ai lagu kasihnya seperti sungai Udah. Lampai ya kamu berusaha. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang. Kasihnya seperti sungai di hatiku, kuasanya seperti sungai, kuasanya seperti sungai, kuasanya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang, kuasanya seperti sungai di hatiku.
nami diharapkan rohamuna rohamu menghadapi ulaun adat dot pamas-masuan perdoman sarjong nami sebagai tukang kelas 7 roh nami sehingga tujuh merekam saudara hatta asabu kita pemajuan huriatta antara OMK dot pembina saling bersinergi teh dah Siap. oke dah oke jadi mau lihat mari besar roh nami semua ini masahatna mau lihat mak Jadi semua ni mak, aku kita makan ayam baru. Dulu semua rasa kami. Setabi ko dong mak di luluan kamar seroka. Mau lihat mak di tuakta, mau lihat manang dihamuak kamang baru nami. Ditikyo namang baru takas tuh batulok kami. Iman narohamu, tuhami hula-hula mu marsobba. Iwok kamu nakin si panganan databo, dohot namar miyak. Ditanyang nami, miyak matutubang kabian miyak perhorasan. Dalahamu hanut tujulan nari di hamak kamang baru nami sa libin na. Soni nang dihami. Soni mak nak kami nang dekin huwag kami nakin. Dekin si guru, dekin na tiyo. Dulu mamu hudurok tuduruan. Tiyo madapat jauh mo. Ima ditanyang nami hata na zonok tuwa hamak kamang baru nami. Soni mak hata zonok tuwa nami tuwa hamak kamang baru. Mau lihat ya rasa ni. Nakading na magsibangan at kita. Huwag kami pag-uwi sibangan mo rin pagkasay. Untuk Saudi kita tepat pangalan tak kerajaan kami dan boleh kamu budong mahat marlapan arang kita setuju na batok asatitin mata tinawa tali golang pangalan na kondong senani kita kerajaan kami jak keperhatian di sampan kami sing mengasung-asung awat tadi bata soang sokoni mana kita berkesahat dekedio berdoa tundalas dungo takas masa bentuk kami kerajaan kami dari Tuhan daruni dekedio tapi nanti kerajaan asal bidon hamdautan pagkakan lompat kutorok kami datang mulai kiyo dan keseluruhan asa diubah itu kudu kutoruan menguduhan anak menguduhan baru pas-pasun jaman tadi bata asal dalam nami seperti nama tua asal kamar tama dia agak dirawian nunggu untuk korasan nama ngaton beribagat dengan diri raja nama satu sidu boja merasa kami matudu tahu kami hatani panukunan ang baru asa takas lepak baru pada kas lepak kola asa takas kita madu takas sudah mamora di nomor hula-hula baru tuka pada dia mang baru didapatan di sepangaran nabi nasaha mutu habib jadi dia mendapatan di parpunga tadi bagasan tempat sosok ini masuk kena dapat dulu tu kamu baru nami mau lihat ya bagasan kami si bagan no masa kami juga raja kami di baktikian bagi tempat kami perhorasa do raja kami mau lihat gabe matu tu ngaholas sorrohan yang baru dia matu tu martinangi mawatan martua de bata Masih pinggan na ho, sida suara asa tujuan apa parni data tujuan dia ronda ho, manang di pasuna. Amang baru piado di atas na harga sati harga sini libur harga si peni tadi. Saya baca daging majala manang tadi. Asa sati batong madi sati mama togo dia kapang parata tujuan dia rata mari bermain hut mata kang majuara. Amang baru di beberapa mo di bisod di pasirata burung. Nanti tahun nahon di nama di bulung asalaman ni baru ni raja salangan ni raja toba. Rite hono namang baru satu rata nama tutupang gabi perhara sati dari nawar hula baru. Sang ni namang baru bisa di beberapa mo. Ringgit sita suara nanti nopan di negara. Angki apa tu marhiti hono namang baru saya tada malas dia lagi yang hatta tujuan dia ron. Atau ngamang baru asal hono nai mai sangat hatta ni na dua nama do. Asa inganan dibulu hawa salengkam marakko dona uli mardong adonan maring gani atau ngamang baru na basa asa syakku nasongan na hudul sidongan nasongan na mardanan asa nating dibulu duri jay marsijawatan syakku ni hata na uli itu apalagi malas tari ngotan lupa na marpungu hila di bagasan matasong songan di masuk pun nami itu haku raja ni baru nami gabi barasa kami tari ngo pingka pangadu singaw takas be hubawar hatami itu haku raja ni baru nami takas ba ang baru nami marabis mau lihat ma raja kami raja bulun Raja Nabi Raja Bulung yang kota ini perpungat tadi Bodarion pembeli perhorasan ia tiga bulung ng sampo Raja Nabi kami pernadalani Nabi Raja pajumpa dengan Umi Raja las paboda siya Tuhan Raja Nabi ima sa unang tawdukan nagtining sa Jeron itu hatta anakmu anak namin nagawihan namin guru mo nagawihan namin sa unang tawdukan nagdala pasok-pasok ng kasaribayan saya cuma lihat tahu masih tidak kosong ada jalan. Las di sana di mana jalan jam 10 kita bersepangano. Ya tidak boleh ada kita. Ibu punya lawan kami, ia kita dia bola. Ibu kata kami anak pakai pesan di bawah.
Raja kami, Raja Bulun. Nasi semuanya kami Raja kami. Sopan kami, kamu Raja di Bulun kami, Raja Bulun hukum Raja kami. Manggala Raja Guk mahalikan tu Raja Isipul. Soalnya ima beri dapat gabian beri mana ragas, ima letak na ima na ima punak na Raja Isipul Raja kami. Oh, ba bang Raja di Pamaruan. Las dorohan namin bagi hata nauli na rin kang marto mo na marokabi marsirang dia kanal sa marokabi. Itarimo anak magulang di jodoh mo baung ano mauli nito dito ang baru. Sa para nang mardalan ito doon ang pagkasaha di sigalangan. Sa para nang manguloy baru namin unang di karalangalangan. Kung ko kami mahila namin gagawin dungan di baru namin sa pangana. Sa roka di baru namin gawin mahila namin. Roka mawala sa di batuan. Iya ditarimo. Napalas serohan namin di bagasan ang baru at dadohonan namin kamu dan di baru namin. Amang baru orang tutuhan batu ada sigora, orang tutuhan batu ajaran nama roha. Alam ada kamu, jangan sigorang baru batuan. Raja napisuk opuni barbino tuhan. Menutup di lokok kamu, beda king amang baru nasuarong pedihamu. Bakon iduhum lihat mahata si dohono. Jangan tutuhan hata nang ilok nirahmu raga di baru nami. Nang baru nami ya, tutuhanmu udah kulit kulit milakau pepehabu tuhan jalan kulit sigora. Salahnya amang baru tak kasiat dah muhut ada kami. Pak ni gajah mahu pak ni hora. Anak ni raja dohamu amang baru nami jalan pahok puni namora. Amang baru sardu bari dapur dua tulis sanawal. Tuh bagot di rubiah namang baru tuh bukan dia di Lampung Kota. Terbarita no pemu para posisi yang perpinahan pitu rumah. Ay barita nila pera namang baru marga burung bilang. Ang barita ni hamu abaran ni hamu amang baru nami marga malautan sardo sa ro di hutan apa. Itu di hutan. Jadi perang baru. Bang api itu habili nami walu sigian nami. Kemudian apa ini nami yang baru adok kamang baru nami marga malau pengalulan nami manggohi gajuk nami. Jadi takas mah tahun dalam sini bilang-bilang lain. Tiga mamang baru pas atau mutu hami horbo. Tiga hoda jalapi gado puno hoda taduk nasi tahu bodoh hanya ang baru mana di hot tadi nak tiga ranti di masa mang baru perak pergi ada akan asing dapat ang gaya mang baru terpaksa tani maju tu hami asa tapi papasak panak kain atah hami bawa mu si maju ambu tu persiwangan. Baik kamu guar namang baru nabi nasaha kuno bilang nak 2 juta lain mah rasa nabi menggugil orang guk 2 juta naik teh. Oh, lo rasa nabi. Nong di bawah hatamu saja kini di bawah hatamu di naroh kamu sumur tau ha? 2 juta luas pada kuasa kami tikinaroh mana kasih nabi rasa nabi. Ido pas bay nangi. 10 juta. Babaw to ba mangalere di simadu mo si botoro ha jala si botoro. Jadi saringan di sinama di baru nami ngatakas di bawah hatamu baru jalan di bawah hatamu dunsun. Doh di pengawal na akang baru di tangyang nabi tamat tadi bata asang kia markitehon sinama di baru nabi nang pinasa buat kamang baru di tangyang nabi saya kia matutu maranak margoru di baru doh hela nabi jadi maina dong mau iya siap yes jala uduk di rohani baru tak ya di sinama di baru tai mengadi pasaha tuh kita Mulatung songoni opanonang las maroha majakon asim mau tu sira tonggi mau tugal pakyo di dainang mon tuna perlu di hari kotamu asa nong ay penang asa tapolong may si tapolong may son tari dainang mau losmi asa pasaha sinama to. Jadi songoni wara kawang baru atau masai lasohan nami. Barai. Abang tua may ide rasa nabi. Abang tua. Abang barai. Abang tua. Karaman. Abang di Gabriel. Amang uda. Oh, pura balik. Oke, dipasa mana nanti? Tulang si mangusong. Tubariban. Tariban. Tubaroro. Lama kita mangguru untuk dua deh. Sidoli asa hodok do pahu tali sangkalia hodoau takas dohita sada ama jala takas dohita nasadaina onggo di partutu rata tutu mono di uhum ni parmargauta takas mahamu anggini uhum nami alaini namar hitehon di naung di alap anak ileberemu borutta siat jono nami ho mayatong di parpabiliota di bagasas sadarion
Jadi sialani nuaing be asahamu ma nagabe hahaduli nami hami ma nagabe anggi dolimu. Jadi sialani dihamu akbara nami ala gudang doh jalo hami songot sinamo ni borutai siam raja ni boruta marga malau nasa bahagian kupakke hami mai dihaporluan ni hari kota ni boruta di bagasa sadarion sebahagian nai kupasahat tami mai tuhamu hahadoli nami dinapatan taridahon dinaung sisada pangaliana boru hita maradopon raja di Bamurwota marga malau. Jadi sidohonan kami para sidoli asahami may etong sipang itubu hamu may ang hahadoli nami sipai nundun namar site honi tujunuan niya riyon molo adong ulaon dihita di ulaon ni raja ni Boruta molo hamu di jolo hami ma di budimu molo hami di jolo hamu ma di budi nami sialariak para sidoli maratung songoni pe na boy humasahat tami tu hamu hahadoli nami songo sinamo ni Borutai asa sima itu sira tongki mai itu gaul pakyon ni hamu hahadoli nami dohonon nai mai son hatani na dua nama dong asa habang mai si halo di dongan di tapi las marohani hamu hahadoli nami nama jaro maratung songo dia pe natar patu pahami. Ang di bertemu setiabi ya kami alam kita secara boru mangaliak kubibenta imana gabi helata mulai ate mari tuhatta mulai ate manang dihita asimarin diwata tugadam nama umur di helata dok beruta ima tututan dana hita nasada sara boru do sara ibebere ibetari dehamu do toktok tu warni boru tairi tu hami so anggini pertubumu bah kami pe untuk masalah soal kami apa hiduri gabe masa masongan dokong nasinakin mula masa sumunod bahan may iduri mula masa may ham bahan mo matong iduri di toktong ma amat tadi bata mangido hita asa toktong ni mamoti hita kana jua diana suasoni manang Boruta do hilata rodi sudah akan paran songoni masong kada siap kami songon hahani pertumbuhan agar ada tikion. Mau lihat jadi antong amang parmosi nami. Dina umur si tare-tarean nau di kami dina marhahadoli atau ngasamar tata mabaringi martukol jabi-jabi asa horas ton dibandingin tumpahon dia punta mula gadi. Tung dia dong namar lebih hurang di kami namar hahadoli asa tungang dia. Punta mula gadi manggohi dina hurang makorus dina dong. Atau ngamar si maloban nau di kami baik naho bartusi. Satami ma'abang awang rajamu Satami ma'ina bilang soiba Satami dihaduba Makaman nasahuda Nantu pesta uju Dianak nabiyon Tukang benami Ropa boro Mata foto kamu na tulang di bawah Tarai pasahanku Bikin aku bohong Nau tujuh laguna Nalian naroh Burung masapu Burung besi masuha Di jalan yang tupi maratu Di depan kata pasu-pasu Nakani hauduan Baik pacamu bandire Sampai baru ditunda Baru sampai diame Sampai baru ditunda Baru sampai diame Satabi ma'abang Abang rajabang Satabi mainan Inang soriban Satabi dihamu Nariak darong Sanora sinong Mata foto kamu na tulang di bawah Tarai pasahan